Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrshar dovdov-aer jawr taef laer noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir aqgeu ghaq gar anrlar dzeur-euq nar, tif laer-awq toeqlef-awq de. Maqngeur nar khawfni tersar gaqlar mya laq, maqgaqlar nya laq laer khawfni bof-anr khoflef-awq de. Aqyuif aqnyir-awr haeq gardeur, aqduimaf gardeur tiqpov par dzoerlaf teu-aq, aqgeu jeq aryamq nga laer nar, saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae dzoerlar-euq ma. Aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf shiqshaq lafkhoer mawrdo-euq shiqshaq teu dzarya dzaq-eu lof-aer, aqdui ha-euq guiqlanq saflar paw khawfni dzarya dzaq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq dawq ya dzaq mae, aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae, aqduimaf tiqkawv lof-aer haeq gar anrlar-awr nae, shiqshaq paw dzardzaq-eu taef-aer maqngeur. Guiqlanq saflar paw, saflar paw khawfni ghaq urlarni dzardzaq lar-euq ma, aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr haeq gardeur-anr anrlar-euq deuq tersar gaqlar mya laq, maqngeur nar maqgaqlar nya laq laer tiqpov bof-anr lef naeq-awq de. Araeq ghoeqyuiv guiqlanq mar de, nawr gardeur hawluf nga-awr, nawr tiqpov bof-anr lef naeq-aq de. Haeq teugar maeqhu paw le gharduq aqduimaf guiqlanq tiqkawv lof-aer shar-ir ma. Teugar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq maeqnaeq taq-euq gar, dawqcar yurdov taq-awr nae cartaq-euq gar haw-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq, hawrjeq dawqcar teubymr naeq-aer guiqlanq tiqkawv lof-aer sharcaw ghae ma, aqyuif aqnyir-awr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-ir kar-euq. Aqmeq ma de. Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq maeqnaeq laf-eu teugar, aqduimaf heulof-aer sharcaw nya mae de. Kalizaq geuflar-euq yawshuif deuq guiqlanq maqshar nya nya laer aer-eu deuq jawr nar khawfni, Maqtaeq deuvma 6 lafkhoer anr mae. Gardeuq hawr nae sharcaw nya mae. Teugar anr jir mae de. Yawqjeq navluf ardanqbae ngae-aq Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer jaceuq-awr nae aqdui ha-euq mawrdo shiqshaq paw hawr-eu saflar paw dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf laer aertaq mae. Nar gar nae nar, aqdui ha-euq iqbax, aqdui ha nae mrlaeq mrca taq-euq, mrbanq mrlaeq taq-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer, nar aqcawq-anr khawfni iqbax pyaeqnaeq-eu dawqtawvluf gar anr jir mae. Nar uvlanr-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer Miqyaer-euq mae laer arsaq saq-aer nga hor saqtaq mae. Nar teumirnae, aqsur-aq guiqlanq maqshar nya nya laer noeq nar khawfni, gar Maqtaeq deuvma 6-anr haw-ir nae heulof-aer sharcaw nya mae de. Aqyuif aqnyir-awr haeq gar, arbar teugar deuq-anr guiqlanq shardawq-eu dawqshar teugar hmq-anr hawngae tiqjawr, aqgar arbar dawv-anr taq-euq dzawjir-euq yawbui bui ngae-euq arbar mae. Nar teumirnae aqgar hawngae tiqjawr noeqmawr mya. ABA 3, ABA 6, nar ABA 4 laer dzaw taq-anr nae dzawjir-euq deuq yawbui bui ngae aqduimaf gar aqyar ghaq, aqtanr ghaq, aqpar ghaq oe oe-aer gardeuq-anr byawq-a tser-a le-euq. Maqngeur nar khawfni dzawjir-eu deuq-anr laqkhaq caw caer le-euq. Teumirnae haeq gar nymr keuvlar-eu arnan 12 nan nan nar bala arsiq nar smr siq maqngeur nar smq lar, heu khof lafkhoer 2022 khof lafkhoer yawbui bui-eu janrma laer heulof-aer aertsaev taq mae. Aerlawr khawf saqlaq deuq, aqgar yaerdawq khawf nymr nae tsoftsaq taq-eu deuq, saqlaq deuq taef-aer oe-awr nae nar dzawjir-euq deuq-eu aqyuif aqnyir laer cuiv oe nae, yawtiv tiv laer yawnyir nyir laer janrdeq ma laer heulof-aer jatsaev taq mae. Aqyuif aqnyir-awr heulof bisiq bigaq ma. Aqyuif aqnyir-awr haeq heu yamq lafkhoer aqduimaf aqgeujeq aryamq nga laer aernar, saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae tiqkawv lof-aer dzoerlar-euq ma. Ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv gui mawf mir-a. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq-euq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer aertaq mae. Aqyuif aqnyir-awr gardeur hawngae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae, tsawrhaqzaq taq shiqshaq paw dzaqdzaq dawrdawr yadzaq dawr, hawrjeq yadzaq daef yadawr daef nae taef-aer daefnya maqngeur nga. Aerlawr khawf Miqyaer-euq khaqmae nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf maqnar hageuf, maqyurgeuf nar maqdaef nya nga laer mawrlar nga. Aqyuif aqnyir-awr nar teumirnae aqduimaf haeq iqnan heu yamq lafkhoer saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae tiqkawv lof-aer dzaqlar-euq ma. Aqyuif aqnyir-awr haeq gardeuq-anr maeqhu paw ghaq bif gar maqler ur mirnav nae, aqnymr haeq gar sarkir kamq gar bi haw mawf mir-a. Aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler nae sarkir kamq taq-euq gar hawler nga laer aernar, yaerbof dzawzaq, ABA 4 dzawluf-eu deuq dzawjir-euq gar maqngeur nar, aqyawfmaf dzawjir-euq arbof yur-eu khoergar taqhuiq-awr nae, heulof bi hawlar-euq ma. Aqyawfmaf nae heugar deuq-anr arhu yaerbof gardeur tiqbyan tiqlof jawr nae dzawluf-eu khoerdeuq nae sarkir kamq taq-euq aqjeq mirnae aqyawfmaf yaerbof dzawle laer sarkir kamq taq mae. Nar teumirnae gardeuq-anr haw-ir ma. Aqyuif aqnyir-awr Aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngar yaerbof aqjeq mirnae dzawle nga laer nar, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr-eu laer kur-eu tersar khoer hmq-anr baenae ngar siqduq-eu mirnae noeqtsaev-awr dzawle-euq ma. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr bae panmaeq naeqlaf-eu jeq maqaer, aqyawf nae ngaq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq-anr maqaer, ngar yamawr-euq mirnae dzawle-euq jeq pyeuf-eu ma. Ngar yaerbof Jarlif dzaw-eu aqjox-aer muiq nga aernar, Aqkaqyaq deuq khawfni yaerbof Jarlif aqkaq pawnae yadzaw mirnae yawr muiq mir-a. Ngar Jarlif dzaw-eu aqjox-aer muiq-eu nga laer aernar, ngaq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir nyani lavmuiq lavpar lavsav naeqlaf mir-a. Ngar Jarlif dzaw jir taf nar, danrtav bae le nae, arjeq Aqkaqyaq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir laer noeqtaq ma. Ngar Jarlif dzaw jir nar, Kakhof-eu jeq hawr noeqtmq jeq maqza-euq tsawrhaq deuq-eu gharduq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr tsafgaq ir-eu gharduq noeqtmq taq ma. Ngar Jarlif jawr ngae laqkhaq caer-anr nuikhanr shirjaeq dzaeq-eu jeq-aq, jawr-eu navmaqtser yawqha-euq daefzir nae yamr jawr-eu mirnae laqkhaq caer dzaeq mir-a. Ngar Jarlif jawr-eu sawr-eu aryamq lafkhoer laqkhaq caer-awr nuikhanr shirjaeq dzaeq-eu jeq-aq, daefzir-euq gharduq bawqtov tov nya dzaeqlar-euq heu mir-a. Ngar nawmaf-anr heulof-aer kurshawq mawf mir-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr kur-euq lof-aer nawmaf-anr khawf kurluf mae. Nawr janluf-eu Miqyaer-anr maqsiq duq maqghovshaw duq-aer janluf le laq? Ngamaf nae yaerbof jawrle-awq. Ngamaf nae yaerbof Jarlif jawrle-awq. Ngamaf nae yaerbof jawrle-awq. Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, ngamaf naeq-aer yaerbof tiqkawv lof-aer jawrle-awq. Ngamaf nae yaerbof jawrle-awq laer ngar khawf kurcawq ma de. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox yadaef la laer aernar, yaerbof lafkhoer aertaq mae. Miqyaer aqyawf-euq garkawv maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf garkawv aqdui ha-anr sarkir kamq ir-awq laer heulof-aer khaertaq-euq mae. Nar teumirnae aqyawf garkawv sarkir kamq ir ni-aq, aqdui ha yaerbof yadzaw mae. Yaerbof maqdzaw nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maqsiq nya, Miqyaer-euq garkawv maqsiq nya, iqbax-euq garkawv maqsiq nya. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof yagui-awr yaerbof yadzaw mae. Teumirnae khoer yur-awr nae aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef-awr aqcawq-anr tsafgaq dzawrgaq ir nya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr, iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar khawfni, uqshoe gar sarkir kamq taq gar tafler mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni laer aer-eu garkawv-anr nae aqduimaf dzawgeuf lar ma. Iqnan aqduimaf shiqshaq shir paw dzardzaq-eu lof-aer, guiqlanq saflar paw khawfni dzar yadzaq mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daefnya ni yadzaq-eu mae. Maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox ghae laer aqdui ha maqsiq nya. Yawjeq majeq aqdui ha shiqshaq jir paw dzar maqdzaq nar, aqdui ha mawrdo khawfni shiqshaq teu maqmuiq-a. Shaqjir khawf maqtsof ni shaqyoeq taef-aer mawrlar mawrlar nar, nargawr khawfni myaqlar nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq maqngeur nar, yawqha-anr baw naeqlaf-eu, yawqha-anr cu naeqlaf-eu deuq nuikhanr shirni aqdui maqdaef nya nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf nae har noeq-eu jeq-anr aqduimaf maqmr maqshar nya mirnae, aqdui ha mawrdo ghaq maqur mirnae, khoerlof durni aqduimaf khawfni Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq saflar paw-euq dzar yadzaq nga. Khoer-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw-anr gar, sharpov gar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzardziv dziv gar aermawf mae. Teumirnae aqduimaf haeq gar iqnan ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ghaq yurgeuf-eu uqshoe aer ma. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni laer aer-eu teugar teu aqjox gar aermawf nga laer, aqdui ha aqjox yadaef nga laer iqnan haeq gar aryamq tiq yamq yur nae aryamq yawnymr nymr laer yur nae tiqkawv lof-aer aqduimaf dzawgeuf lar ma. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aer-eu teugar teu aqduimaf dzawgeuf par ghae-aq tsawrhaq tiq ghaq jawr nga. Khoer-aq, ghaqkhaer-euq zir-anr ghaqkhaer Pawrluv laer tiq ghaq dovlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, aqyawf-aq Paqliqsaer geuf taq-awr nae, aqyawf nar-aq, zanrdawq khofdawq yawqdawq nav siqnya mae de. Paqliqsaer geuf taq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu dawqtawvluf aqyawfmaf siqnya jir-a. Nar teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur muir-euq tiq ghaq mae. Khoer-aq, aqjeq nga laer aernar, aqyawf-aq Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef ma laer aqyawf khoerlof noeq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq garnae Miqyaer-euq zaqmar le laer aqyawf aer-eu mirnae, Miqyaer lof-aer aqyawf mawrdo ciqdi nga laer aqyawf heulof noeq mae. Nar teumirnae Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqluf nga laer Sanqpaq Yeqsur teughaq laer dur nae Sanqpaq Yeqsur-anr khaeq-awr khav mae aqyawf. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan lar-euq deuq yawqghaq navluf-anr aqyawf nyaef-awr kuv-anr keuv nyaef-anr mae. Nar ghae nae nar, aqyawf tiqhaeq heulof-aer Kalizaq-anr khaeqkhaeq-aer khavkhav-aer jawr-eu nar, aqyawf pirma jawrgar ler nae Daqmaqsaer meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr khaeq-ir khav-ir ma laer aqyawf sanqbof sharler mae. Khoer-aq, aryaq maqngeur nar aqyawf baoq, heugar Daqmaqsaer meuq-anr Kalizaq deuq-anr khaeq-ir khav-ir nyani aqyawf baoq zanya ni aqyawf arbof sharler mae. Nar khoerngae tiqjawr gar paer-ir ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq mae aqyawf. Sanqpaq Yeqsur aqyawf narhaq mae. Sawrluv-or laer, nawr ngaq-anr aqjeq-anr khaeq le laer aernaeq mae. Khoerngae tiqjawr Sawrluv heulof-aer khofnaeq mae. Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le laer aernaeq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer khofnaeq mae. Ngar, nawr khaeqluf khavluf-eu Yeqsur Kali ma lawr laer aernaeq mae. Nar barnae nar aqyawf Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-awr nae aqyawf mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-ir mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-ir-euq khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kaqkaq-aer can-ir mae de. Mirkhanq doeni nar aqyawf mirkhanq teu pov lav lav par naeq-a. Nar Kalizaq armur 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 armur-aer ghawqmya mur dovlar aqyawf baqdanae. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq tiq ghaq Sanqpaq Miqyaer laqkhaq caer-eu nuikhanr shir-eu tiq ghaq nga laer mawr-a mae. Nar teumirnae aqduimaf-euq daefzir khawfni heulof-aer daefkar-euq nar Miqyaer nuikhanr shir-eu teu aqgeu jeq nga laer aqduimaf Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 1-anr, deuvzaq 11-anr jeq ter gui ma. Ngar tiqjeqpaq mawf-eu mirnae heulof-aer aer-eu maqngeur. Ngar aqgeu tiv-anr yajawr-eu lawr khawf, khoertiv-euq lafkhoer nuikhanr shir nyani dzaw taq-euq ma laer taq. Teumirnae aqdui ha ghaqkhaer Pawrluv dzawgeuf kar-euq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu aqyawf, ngar khoerjeq teujeq geufmawf mirnae aer-eu maqngeur jeq. Aer lawr khawf aqyawf aqgeu tiv-anr yajawr lar-eu lawr khawf, khoertiv-anr nuikhanr shir nyani aqyawf dzawgeuf taq-euq ma laer aertaq nya. Khoer-aq aqyawf khoer-aq Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu gar mr gar aer mae aqyawf. Aqyawf nae haw-euq nar Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr tar poeqdzaeq dzaeq nmr tiqjeq maqpar jav nga. Aqyawf nae haw-euq nar Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kaqmir-eu lof-aer poeqdzaeq dzaeq nmr tiqjeq maqpar jav nga laer heulof noeq mae. Aqyawf nae haw-euq nar laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq teu aqcawq kakhof-eu jeq zanya ni teugar teu tsafgaq-ir-eu taf-aer poeqdzaeq nar maqpar jav nga laer heulof-aer haw-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr lafyaq khoertav-anr kamq shir le-awr nae iqbax lafkhoer jawrluf gar kakhof dovlar-euq teugar teu-aq, aqdui ha-anr yawshuif tiqpov bidaef pov bidaef par-euq teugar teu-aq, aqdui ha-euq saflar nuima lavshawr naeq teugar teu-aq, aqdui ha-anr yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer, pyurshuir myawqganq taef-aer povpov-aer, tiqnan sar-aer tiqnan yawqha-euq mawrdo shiqshaq-anr muiqlar tmqlar ni taef-aer bidaef-eu laer maqngeur-a. Ghaqkhaer Pawrluv hawngae maqngeur nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr kakhof naeqlaf teugar teu-aq, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr laer nga. Nar teumirnae heu nga Miqyaer nuikhanr shir dzaeqdzaeq-eu, aqyuif aqnyir-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer hawngae aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr ghaq ngae tiqjawr Miqyaer taf laer sheuqkhof lef nga. Ngar hae nyiq ghaq-anr daeqdza ma. Nyiq ghaq-anr daeqdza teugar teu-aq aqjeq nga laer aernar, Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq, Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq aqyawf Miqyaer-euq nuikhanr shirni nuima tsaqni taef daef mae yawf. Daef ngae tiqjawr aqyawf yawmuiq jeq maqza. Aqyawf aqcawq nae bikhaeq bikhav-awr, hawrjeq sanqpaq Heqlor nae kuv binyaef-anr nae arsaq saq-aer ngae, kawqlanr bi tov tsaev mae, uqduq bi tov tsaev mae. Haeq teugar teu tiqpov hawngae Miqyaer aqyawf nae maqjawr-a laq laer aernar, maqngeur-a de. Miqyaer aqyawf nae jawr mae. Miqyaer aqyawf nae jawr khawfni aqyawf jeq bi tov tsaev-euq nga, uqduq laer aernar, Miqyaer-euq gharduq nar mirtsaq khoertav hawngae aqyawf-euq gar bimr luiv jir-euq nar, aqyawf tsawrhaq-anr mirtsaq khoertav yawdaef maqbi daef mawf nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer-aq mirtsaq khoertav-anr aqdui ha-anr yawdaef bidaef-eu teugar teu-aq, aqyawf-euq gar bimr laer taef nga. Aqyawf-euq gar mrluiv jir-euq nar, mrluiv dzeur-euq nar, aqyawf tiqpov taef-aer sheuqkhof nga. Haeq gar mq khoertav jawr-eu teu-aq, aqdui ha mirtsaq khoertav jawr-eu navmaqtser muiqdzaeq-euq mirnae, mirtsaq khoertav jawr-eu navmaqtser gmq dzaeq-awr byan dzaeq-eu mirnae, yawshaef khanqsaer javlar dzaeq par ghae-euq mirnae, teumirnae nga. Teumirnae aqyuif aqnyir haeq maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqnan Aqda Miqyaer-or, haeq gar saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqgeu jeq garkawv-anr ghaq yurgeuf lar ngaq laer aernar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni laer aer garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha nawr nuima tsaq nuikhanr shirni ngamaf daefnya ni nawr jawrnae maeqnaeq-a. Yawshawr saflar-or, haeq iqnan gardeur anrlar nae narhaq lar-euq yawqghaq navluf-anr khawfni nawq-eu yawshawr saflar nawr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer toeqciv-awr nae aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer-anr gar mrnaeq laf. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer-anr dzar bidzaq naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq maeqhu paw gar ghaq ya yurgeuf ler-eu teu dawqtawvluf nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghovshar ma. Aqyuif aqnyir haeq aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox yadaef-eu la laer aernar, aqduimaf Aqjox yadaef lar nar, aqduimaf, aqdui uqduq tanqgar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqdui uqduq tanqgar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir ni-aq, aqdui ha Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu mae. Miqyaer uqduq tanq taq aqgeu jeq-anr aermawf nga. Aqgar deuq Jaceuq deuvma 147 deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer boftaq nga. Ya've Miqyaer aqyawf-anr guv-eu tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir-awr, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir-euq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-awr gardeur hawngae tiqjawr dawq nyiq dawq mawrlar nga. Aqgeu jeq nga aernar, Ya've Miqyaer-anr guv-eu deuq, Ya've Miqyaer guv-eu deuq khawfni Miqyaer nuikhanr shir nga. Aqyuif aqnyir-awr haeq gar uqdzan nar aqjox aertaq nga nar, aqdui uqduq tanqgar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr uqduq tanqgar nuikhanr shir-eu mae aermawf nga. Uqduq tanq-anr laer aer teugar teu-aq, uqduq tanqnymr le-awr nae Miqyaer-anr car jaceuq le gar taef-aer aermawf maqngeur. Uqduq tanq-anr laer aer teugar teu-aq, aqdui ha guiqlanq shar gar taef-aer aermawf maqngeur. Uqduq tanq-anr laer aer teugar teu-aq, aqdui ha uqduq tanqmof-awr nae laer tanqgar aermawf maqngeur. Khoer taef-aer aermawf maqngeur. Khoer khawfni ngeur mae de. Khoer khawfni Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf, Miqyaer uqduq tanq-eu aqdir aqmar ngeur-eu jeq pyeuf-eu aqgeu jeq nga laer aernar, nanr nae Miqyaer-anr guv, Miqyaer guv aer teugar teu-aq, Miqyaer yawzeu baw-eu, Miqyaer yawzeu baw laer taq aqjeq nga laer aernar, haeq laer nga aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer-anr guv laer aernar, aqdui ha Miqyaer-anr guv nar, aqdui ha yawtsaq yawdawr jeq mr nga aqyuif aqnyir-awr. Yawjeq majeq, aqdui ha Miqyaer guv nar, aqdui ha smrkhoeq maqkhoeq peuq-a aqyuif aqnyir-awr. Aqjeq mirnae nga laer nar, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq taq aqcawq tiq ghaq maqmawr-a laer dur nae hoeq mae. Aerlawr khawf Miqyaer guv-euq nar, aqjeq mirnae smrkhoeq maqkhoeq nga aernar, tsawrhaqzaq maqhaw mawr nya khawfni Miqyaer hawmawr nya laer aqdui siqnya-eu mirnae, Miqyaer-anr nae tiqjeq maqzaf nya laer siqnya-euq mirnae, aqdui ha Miqyaer guv nar smrkhoeq maqkhoeq nga. Haeq teugar teu aqdui ha smrkhoeq maqkhoeq ni, aqdui ha yawmuiq jeq mr nar teu khawfni Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Maqngeur nar, aqdui ha aqcawq-anr nuima paer ngae tiqjawr, maqngeur nar aqcawq nae aqdui ha-anr maqmuiq jeq janrnaeq laf ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf ha myavpyawq-eu maeqshi, aqyawf-euq maeqshi beu dawqdoer maqngaeq peuq mya lawr. Aerlawr khawf, narhan paw maqngeur nar aqyawf ha maqmawr gar jawr ngae tiqjawr, aqdui ha dawqdoer ngaeq laf, jabu jadoer laf laer ngaeq mya lawr. Aqdir aqmar aqdui ha Miqyaer-anr yawzeu baw-euq nar, aqdui ha maqjabu maqjadoer nga aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha aqyawf-anr nuima maqpaer nga. Nar teumirnae Miqyaer guv nar, aqjox pyeuf nga laer nar, iqnan aqyawf maqmawr khawfni, aqdui ha aqyawf-anr jabu jadoer nar Miqyaer siqnya mae laer haeq heulof-aer siqnya-euq mirnae aqdui ha maqjabu maqjadoer nga. Aqdui ha maqjabu maqjadoer nar, aqcawq hawngae tiqjawr aqdui ha-anr dzawgeuf duq sanqtif maqtif ni, aqdui ha-anr dzawgeuf duq maqngeur nar, aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeuf naeq nya nga. Teu-aq Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Haeq teugar deuq aermawf nga aqyuif aqnyir-awr. Maqngeur nar, aqdui ha Miqyaer nae aqdui ha-anr gaqnaeq laf-eu jeq-anr noeqtmq khawfni, Miqyaer-anr aqghoe aqma taq-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq taq-eu teu khawfni, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Jarlif dzar tiqdeuv parhaw ma. Yorhaq deuvma 4 deuvzaq, iqbax sharpyaeq ma, 30 maqngeur nga. Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 23 nae 24 keuvni heulof-aer aertaq nga aqyuif aqnyir-awr. Aqda-anr aqdir ma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq, saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq yatanq-eu aryamq keuvle-euq mae laer aertaq nga. Miqyaer-anr maqngeur nar, Aqda Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq aqjox-aer tanq nga laer, nuima saflar nae, nuima saflar nae lawr, nuima saflar nae, tsaq-awr dawr lafkhoer nuima saflar nae uqduq yatanq-eu mae laer aertaq nga. Nar, keuvle-euq mae laer boftaq nga. Nymq-mr keuvle taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda-aq, aqyawf-anr khoerluf-aer uqduq tanqluf-eu tsawrhaq-anr povluf-eu mae laer aertaq nga. Nar, deuvzaq 24 lafkhoer haw-aer ma aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-aq saflar mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq, saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq yatanq-eu mae laer. Saflar uqduq tanq laer aer teugar teu-aq aqjox nga. Miqyaer-aq saflar pyeuf-eu mirnae aqdui-euq saflar nae uqduq yatanq mae laer aer teu-aq aqgeujeq aermawf nga aqyuif aqnyir-awr. Saflar-eu nae uqduq tanq laer aer teu-aq, Miqyaer heulof-aer aertaq nuima-anr tafler nae aqjox aertaq nga laer nar, banq-anr joe-euq garkawv nae heulof-aer aertaq Sanqpaq Yeqsur taqbanq taqjoe laer aertaq mae lawr laer aertaq zanrdawq khofdawq lafkhoer aerlawr khawf ngar nawmaf aernaeq nya laer. Nawmaf mawrdo ir nae maqbanq maqjoe-ir khawfni, nawmaf myavnuiv hawngae zaqmiq aqbur khoerghaq-anr maqmuiq-eu jeq noeq nar, nawmaf nuima lafkhoer banq-awr joedzeur-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, haeq teu nga, aqdui ha-euq nuima saflar teugar teu uqduq maqtanq luf-eu. Aqdui ha nuima saflar nae uqduq tanq-anr laer teu-aq, aqdui ha-euq nuinoeq nae yabi shawr nga. Nuinoeq nae yabi shawr-eu aqjox yabi shawr nga laer nar, aqdui ha aqjeq noeqluf-eu, yawdoer noeqluf-eu, yawmuiq noeqluf-eu teu-aq, tsawrhaqzaq maqsiq nya khawfni Miqyaer siqnya mae laer aqdui ha Miqyaer-anr guvguv-aer daef-euq nar, teu nar, aqdui ha nuima saflar nae Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer heulof-aer ghae-eu, teulof ghae-eu tsawrhaq-anr geufmawf-a laer taq nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq laer taq, Yeqsur nae heulof-aer taq, Sanqpaq Yeqsur nae Paqliqsaer deuq-aq, aqgar laevkawv ir-eu garma gartsmr yawf-awr nae heulof-aer Miqyaer-anr guiqlanq shar laf laer, heulof-aer Miqyaer jaceuq laf laer heulof janr jeq laer aqcawq nae bi hawmawr-eu laer lawr. Nuima lafkhoer tiqbyan tiqlof aqcawq nae bi hawmawr-eu laer geufmawf-eu khanqsaer tawv mawf-eu tiqbyan tiqlof anr-eu khoer mawrluf nga. Aqyawf ha mawrdo beu, tsawrhaqzaq hawmawr ngae beu uqduq tanqluf nga lawr. Aerlawr khawf aqyawfmaf nuima lafkhoer-aq Miqyaer maqanr. Aqgeu jeq nga laer nar, tsawrhaqzaq nae bi jaceuq mawf-eu aqyawfmaf aqdir aqmar Miqyaer sharpov-eu tsawrhaq nga laer aqyawfmaf taq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw taq-awr nae Miqyaer-anr aqdir aqmar uqduq tanq-eu tsawrhaq nga laer bi haw-eu laer heulof-aer janrluf nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar aermawf nga. Miqyaer nar aqyawfmaf nuima-anr hawdov nya-euq mirnae, hawtsov dov nya-euq mirnae, teumirnae Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq mae. Haeq teugar aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr uqduq tanq laer aer teugar teu-aq, aqdui ha-euq nuima saflar nae yatanq nga. Nuinoeq-anr nae, nuinoeq-anr nae yatanq nga. Nuinoeq teukeuv yashawr nga. Aqdui ha nuinoeq teughaq-anr diq mawf nya or-e, teughaq-anr yawdoer janr mawf nya or-e, teughaq-anr saef mawf nya or-e laer, teujeq khoeq mawf nya or-e laer noeq teugar teu coeq laer yanoeq par nga. Aqdui ha nuinoeq noeq taef khawfni Miqyaer siqnya luf-a laer, aqdui ha nuinoeq noeq taef khawfni yawshawr saflar aqdui ha mawrdo jawrluf-eu yawshawr saflar-anr lavcawv luf-a, nuima lavnar luf-a laer heulof-aer siqnya-awr nae, yanrpawr-euq yawshawr saflar nae bisheuq ghae-euq gar aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer uqduq tanq laer aer teugar teu-aq nar, nyiq jeq tiqjeq-aq Miqyaer nuikhanr shirni aqjox yadaef nga laer aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu, uqduq tanq-aq, tersar lavmanr-eu keuka zmq-awr dawqcar cargar aer-eu taef maqngeur-a laer. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, tersar lavmanr-awr nae dawqcar cargar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a laer aermawf aertaq nga. Aqyuif aqnyir-or, aqgeu jeq aermawf nga aernar, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 17 hawr-eu deuvzaq 23 heulof-aer taq nga. Aqyuif aqnyir-or, nawmaf dawqngaeq dawqtmr mr-awr, mr-eu hawr-eu mr-awr shar-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf dawqcar car-awr nae, aqduimaf tersar lavmanr-awr nae, Miqyaer-anr damq naeq-aer Miqyaer-anr lawrnaeq-eu khoertaef-aer maqngeur nga. Miqyaer uqduq tanq-a. Aqgeu jeq nga laer nar, aqduimaf har mr har shar-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae Miqyaer-anr, Aqda Miqyaer-anr ya jaceuq-eu nga. Miqyaer-anr ya lawrnaeq nga. Tiqjeq aqgeu jeq maqkaq, yawjeq majeq irkanr jawr ngae, aqcawq aqdui ha dawqdoer ngaeqlar nga lawr. Dawqdoer ngaeqlar ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf ha dawqdoer ngaeq khof nar, aqdui ha Kalizaq laer aertaq-euq teu, aqyawfmaf jov hawnmr, or, Kalizaq khawfni heulof ghae nga-iq, Kalizaq khawfni or-eu jeq maqjav nga-iq, Kalizaq khawfni laer aqcawq dzawgeuf par maqghae nga-iq laer heulof aerlar nga. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae khoer-aq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq maqpyeuf nga. Khoer-aq Miqyaer-anr, Miqyaer-euq tsawrmyanr lavcawv-eu jeq pyeuf nga. Nar aqdui ha, aqcawq aqdui ha-anr dawqdoer ngaeqlar khawfni dawqdoer maqngaeq khawfni, cawq-or, nawr noeqlaeq paq laer nuima nanqyuni, nuima nanqyuni, yawnanq nanq laer aqcawq dzawgeuf paq-aer ghae-euq nar, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae aqdui ha heulof mr nar, aqcawq Miqyaer-anr jaceuq lar nga. Or, Kalizaq teu-aq nuior yawjav nga de laer aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq piluf nga laer siqlar-eu laer mir-a laer, Kalizaq-aq dzawgeuf duq maqngeur nar dzawgeuf jeq ghawqmya jav nga laer aqcawq heulof haw-eu mirnae, khoer-aq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Khoer-aq Miqyaer-anr tersar gurdov laf-awr nae, hawjeq lawr, danr beur nae lawr-eu jeq taef maqngeur, aqdui ha mr-awr shar-eu jeq nae lawrnaeq-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir-or, nar teu taef maqngeur, aqdui ha haeq gar aqnymr aqnymr ngar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae haeq lof-aer aqyuif aqnyir-anr ghaq bif luf-eu teu khawfni, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufluf-eu jeq pyeuf nga. Aerlef nar, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu laer sawr nga. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae haeq gar deuq deuvzaq 23-anr par geur ma. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq laer aertaq nga. Teumirnae nawr aqgeu jeq mr maqkaq, tsawrhaqzaq-anr mrnaeq le laer dur-euq nar, ghawqmyanrni maqle nya. Miqyaer-euq gar mr khawfni heulof mae. Maqngeur nar, yawmuiq jeq mr khawfni heulof mae. Aqjeq mirnae nga, aqyuif aqnyir-euq ghawqmanrni maqle nya. Yawjeq majeq nawr tsawrhaq-anr mrnaeq ma laer aernar, tsawrhaq khoerghaq-anr mrnaeq ngae, yawmuiq mrnaeq ngae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae aqyawf nawq-anr yawdoer jeq mr khof-a nar, nawr byaernaeq ca. Nawr byaernaeq ca. Aqjeq mirnae nga nar, tsawrhaq-anr mrnaeq nar, ngar yawmuiq jeq mrnaeq khawfni, ngaq-anr yawdoer jeq mr khof naeq-aq nga beu laer, yawmuiq jeq maqmr khof naeq-aq nga beu laer, tsawrhaq teughaq beu guiqlanq maqsiq nya ngaq laer aernae nawr byaernaeq ca. Aerlawr khawf nawr, nawq-euq nuinoeq teu maqngeur nar, aqdui nuinoeq teu par-awr nae, Miqyaer-euq khawkhaeq-aer nae, Miqyaer-anr mrnaeq le laer bi par mawf nya. Miqyaer mrnaeq le laer par-awr nae, aqdui ha mr ngae nae Miqyaer mrnaeq le laer noeq-aer nae mr nar, aqjox nga laer aernar, aqdui ha aqyawf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awr nae, aqdui ha yawmuiq jeq mrnaeq khawfni yawdoer jeq mr khof laf-eu khoer-aq, tiqjeq maqngeur. Nawr guiqlanq nyiq bymr bar za-ar siq. Nawr yawmuiq jeq mrnaeq-eu gar aqcawq yawdoer jeq par mr khof naeq-eu mirnae, teumirnae nawr guiqlanq nyiq bymr za. Yawjeq mrjeq aqcawq yawmuiq jeq, nawr aqcawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awr nae, aqcawq yawmuiq jeq mr khof naeqlaf nar, nawr guiqlanq tiqbymr-anr maqza de. Nar teumirnae, heulof-aer parhaw ngae tiqjawr, Miqyaer-euq khawkhaeq-aer nae parhaw ngae tiqjawr, aqcawq yawdoer mrnaeq laf khawfni, aqdui ha yawmuiq jeq mrnaeq-awr nae aqcawq yawdoer jeq mrnaeq laf khawfni, aqdui ha nuima maqpaer-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqdui ha-euq mrpoeq lafsawq teu-aq ba Miqyaer jawrgar jav ma laer, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr mrnaeq maqngeur laer, aqdui ha Miqyaer mrnaeq ma laer aqdui ha noeqtmq-eu jeq jav-euq mirnae, aqyuif aqnyir-eu teumirnae khawkhaeq bi par mawf nya. Nar aqdui ha yaerbof dzaw-awr nae saqlaq saqlaqma geufluf nae ngar dzaeq, tsawrhaqzaq mrnaeq le laer noeq nar, maqmr coer-a aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha Miqyaer mrnaeq le laer noeq-eu taf nar, aqdui ha mr coer mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer-aq aqdui ha-anr smrni maqjanr naeqlaf. Miqyaer-aq aqdui ha-anr maqbyaerdzae naeqlaf. Tsawrhaqzaq aqdui ha-anr byaerdzae naeqlaf, Miqyaer maqbyaerdzae naeqlaf. Tsawrhaqzaq-anr noeqtmq taq nar, tsawrhaqzaq aqdui ha nae noeqtmq taq lof-aer maqjanr naeq-a ngae tiqjawr, aqdui ha maqle tsaf nyani pyeuflar. Aerlawr khawf Miqyaer-anr noeqtmq taq-awr nae mr nar, Miqyaer-aq aqdui ha le tsaf nyani, Miqyaer-aq aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer mirnae, aqdui ha coq-ir-eu maqngeur nar, aqdui ha maqle tsaf nyani maqpyeuflar aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae, yawqjeq navluf har mr har shar-eu teugar teu, Miqyaer-anr mrnaeq le laer aqdui ha hawkhaeq yapar nga. Miqyaer-anr mrnaeq le laer heulof-aer yanoeq nga aqyuif aqnyir-awr. Nar, heulof-aer noeq-eu nar teu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu nga aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae heulof-aer janrnya nar, aqdui ha Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daefnya nga aqyuif aqnyir-awr. Smr jeq tiqjeq ir-anr ma aqyuif aqnyir-awr. Smr jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef nga laer aernar, uqduq tanq-eu-aq, aqdui-anr muiqni maqngeur-a laer aertaq nga. Uqduq tanq-eu teugar teu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu teugar teu-aq, aqdui ha-anr muiqni maqngeur-a laer. Aqyuif aqnyir, aqgeu jeq-anr muiqni nga laer aqduimaf haeqgar yaerbof-anr gui ma. Maqkuv deuvma 7 deuvzaq 6-anr nae deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir. Tsawrhaq heudeuq-aq, khaqmae ngaq-anr taqhuiq taqmanr-eu khawf, aqyawfmaf-euq nuima ngaq-anr nae zawr kaq-eu mae laer taq nga aqyuif aqnyir. Tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf-euq nuima nae, aqyawfmaf nuima nae par-aer siq bar sharpyaeq ma aerlaeq jaq nga aerlaeq. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq khaqmae nae ngaq-anr taqhuiq taqmanr-eu khawf, aqyawfmaf-euq nuima ngaq-anr nae garmanr kaq gar jawrluf mae laer aertaq nga. Parhaw tsaf-iq ngae aqjox-aer taq nga aernar, tsawrhaq-euq zanrtaq khoftaq deuq jan-eu jeq lof-aer maeq-eu mirnae, aqyawfmaf ngaq-anr uqduq tanq-eu tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a laer aertaq nga. Aqjeq aermawf nga teu tsawrhaqzaq-euq zanrtaq khoftaq khoer jan-eu jeq lof-aer lavpyeuf taq-awr nae, jan pyeuf taq-euq mirnae aqyawfmaf ngaq-anr uqduq tanq taq gardanr maqtsoeq-a laer. Haeq laer aermawf nya, Miqyaer-eu lof-aer aermawf nya. Aqduimaf tiqpov navnav Miqyaer-anr uqduq tanq-eu teugar teu, aqduimaf har tanq mawf lof tanqluf nya. Nawq nae Miqyaer-anr uqduq aqjox tanq le laer khoerlof-aer noeq-eu nar, khoerlof-aer Miqyaer-anr uqduq tanqluf nga. Aqduimaf tiqpov navnav Miqyaer aqduimaf-anr aqyawf-anr uqduq aqjox bi tanq mawf-a laer maqshar noeq ni, aqduimaf khoerlof ya janr, khoerlof janr nar Miqyaer nuikhanr shir-a laer myaqmyaq tiqpav khoerlof noeq mirnae laeq-ir shaw nga. Teugar teu baqdanae tsawrhaqzaq-euq zanrtaq khoftaq laer aernar, tsawrhaqzaq nae arduq artiv laer janrdov-aq gar khoer hmq-anr ghoeghoe-aer uqduq tanqluf-a laer aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, aqdir aqma nar Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr bi narhaq mawf nga. Ngar haeq lof-aer, yawqnymr nymr laer heulof-aer arcuiv garkawv tiqkawv yur nae daeqdza ma aqyuif aqnyir-or. Sanqpaq Sawrluv, sanqpaq Sawrluv khoer, sanqpaq Sawrluv teughaq nar Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu sanqpaq ardanqbae ghaq-a aqyuif aqnyir de. Aqyawf nar sanqpaq Saqmeuqlav nae, Miqyaer nae Saqmeuqlav-anr ghoe-awr nae aqyawf-anr sanqpaq bi ka-ir nga. Bi ka-ir nae sanqpaq geuflar nga. Geuflar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf Irsaqleqlav tsawrjeuq bawrtsanq bawrdanr can ngae, Aqmaqler tsawrjeuq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr guirdeuv deuv le-a. Guirdeuv deuv ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf dawqma sar jar dzaqtaq. Irsaqleqlav tsawrjeuq teu ngaq nae dawqma sar jar dzaqtaq-euq mirkhanq-anr yajawr keuv-ir ngae tiqjawr, Aqmaqler tsawrjeuq-anr aqyawfmaf tsawrjeuq janqlan ni, mirtsaq khoertav maqbi javni, deuvpyav deuvshaf jir ma laer, lavbyov jir ma laer heulof-aer taq. Nar khoer ngae tiqjawr, Miqyaer nae dawqma sar jar dzaqtaq-euq gar bimr byan-ir laer, bimr byan-ir laer hawjeq sanqpaq Sawrluv-anr khaer nae bi-ir nga. Sanqpaq Sawrluv heulof-aer naeq nga. Miqyaer nae Saqmeuqlav ghoe nae heulof bi aernaeq-aer nga. Iqnan-aq, nawr sanqpaq geuflar-euq teu-aq ngaq-euq kuirlaf zaqkhav bi geuf laer, bi geuflar-euq ma laer. Teumirnae iqnan-aq ngaq-euq dawq narhaq-awq laer, nawr guirzaq sheuq-awr bar, Aqmaqler-euq mirkhanq-anr ir nae Aqmaqler tsawrjeuq-anr deuvsaef jir, lavbyov jir laer, dawqtawvluf tsawrhaq maqaer, zaqmiq aqbur maqaer, irkanr maqaer, jeqzaq maqaer, dawqtawvluf deuvcawv jir laer, dawqtawvluf keuqdzae jir laer heulof-aer naeq taq nga. Miqyaer yawf-anr khoerngae tiqjawr, sanqpaq Sawrluv aqyawf guirzaq maqngeur nar guirmaf sheuq nae ir nae Aqmaqler tsawrjeuq-anr deuv-ir mae. Khoerngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuvbaeq mae. Deuvbaeq ngae tiqjawr, ghawrjeq guirdzoeq aqda, guirdzoeq aqda lawr, นายพราน laer kur nga lawr maqngeur nar, ghawrjeq guirmaf-anr sheuqghae ghaq, yawr zawr muiq-eu, meuqner zawr muiq-eu, cifmiq zawr muiq-eu hawr nae Aqmaqler-euq sanqpaq maqsaef ni, maqsaef ni taqtaq nga. Taqtaq ngae tiqjawr, sanqpaq Sawrluv hawmawr ngae tiqjawr heulof-aer naeq nga. Nawmaf teu aqjeq mirnae maqdeuv saef jir laer naeq nga nar, teu-aq, yawr zawr muiq-eu, cifmiq yawr muiq-eu, meuqner zawr muiq-eu hawr nae, Aqmaqler-euq sanqpaq teugar teu-aq, ngaeq-aer nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu mirkhanq-anr ghofler keuv nae Miqyaer-anr lawrnaeq ler ma laer heulof-aer naeq taq nga. Khoerngae tiqjawr, tsawrhaq armaf mafma heulof-aer mirnae sanqpaq Sawrluv aqyawf taqjanr laer maqaer peuq nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqkar nmr tsawrhaq armaf mafma-anr maqmuiq-eu dawq maqngeur nar dawqdoer ngaeq-aer nae aqyawfmaf nae noeq lof-aer maqya janr nar, aqyawf-anr nuikhanr maqshir paq maqngeur nar, aqyawf-anr maqcan tae paq maqngeur nar, aqyawf-anr maqtaq huiq maqtaq manr naeqlaf paq maqngeur nar, aqyawf-anr yawzeu maqbaw ni pyeuf-ir paq laer guv mirnae, khoerngae tiqjawr aqyawf yur nae ghoflar nga. Dawqtawvluf gardeuv za-euq khoer yur nae ghoflar nga. Nar khoerngae tiqjawr Miqyaer Saqmeuqlav jawrgar ir nae aernaeq-aer nga, yawshawr saflar Saqmeuqlav jawrgar ir nae hawsher laer, nawq nae sanqpaq kataq-eu Sawrluv iqnan ngar yawf-anr Aqmaqler tsawrjeuq-anr bi deuvdzae jir laer, bi deuvsaef jir, bi lavcawv jir laer aer-euq iqnan aqyawf ngaq nae aer-eu dawq maqmr caw nga laer, yawr cifmyaef manrner Aqmaqler-euq sanqpaq maqlavsaef ni gardeuv-anr sheuq nae ghoflar ghae nga laer naeq nga. Khoerngae tiqjawr Saqmeuqlav coe laer ir nae aernaeq-aer nga. Sanqpaq Sawrluv, nawr aqjeq janrluf le laer heulof-aer naeq nga. Ngar tiqjeq maqjanr-aq lawr laer naeq-a. Sanqpaq Sawrluv nar, Saqmeuqlav naeq-aer laeq nga, nar cifmyaef yawr manrner khoer ngaq-euq naqbawr gaqlar teu aqgeujeq-a laer nar, teugar teu-aq, cifmyaef yawr muiq-eu, yawr zawr muiq-eu, maqngeur nar manrner zawr muiq-eu, Aqmaqler-euq sanqpaq teughaq ngaeq-aer nae nawq-euq Miqyaer-anr lawrnaeq lar-eu laer ghae ma lawr laer naeq-a. Nar, dawq teu dawq-anr heulof-aer yawmuiq par nar taq de, aqyuif nyir de. Saqmeuqlav sanqpaq Sawrluv-anr heulof-aer naeq-a. Iqnan ngar nawq-anr aernaeq nya laer, Miqyaer-aq nawq nae mrnaeq-eu, nawq nae sharnaeq-eu, nawq nae damqnaeq-eu, nar gar geufmawf-eu navmaqtser-aq, nawr aqyawf aerdawq narhaq gar geufmawf-eu mae laer naeq-a. Aqyuif nyir-or, nawr arnavni muiq-eu, armyavni jav-eu khoer nawr bifnaeq khawfni, Miqyaer-anr bifnaeq khawfni, nawq-euq nuinoeq noeq nae teumyavni bifnaeq, ngar Miqyaer heulof bifnaeq ma, heulof janr nar nuima tsaq mae laer aer teugar taq yawlaeq nga. Nawr Miqyaer nawq-anr uqduq aqjox-aer bi tanqmawf-a laer nawr yasiq nya nga. Iqnan haeq sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr Miqyaer aqyawf-anr khaertaq-eu nar, duidzae jir laer khaertaq. Aerlawr khawf aqyawf nae noeq nar, yawr yawmuiq, meuqner yawmuiq teughaq deuq yur nae Miqyaer-anr lawrnaeq-aer nar, Miqyaer-aq nuima tsaq taef-a lar noeq. Miqyaer nuima tsaq teugar taq lawrsaer naeq-eu, damqnaeq-eu navmaqtser-aq, aqyawf-euq aerdawq narhaq gar geufmawf nga. Teumirnae aqyawf dawq narhaq teugar teu-aq uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae heudeuq-anr aermawf-eu nar, uqshoe gardeuv Jarlif heudeuq-aer aermawf nar, deuvzaq shif-eu heulof-aer ma. Aqyawf ma, tsawrhaq-euq zanrtaq khoftaq deuq jan-eu jeq lof-aer maeq-eu mirnae, aqyawfmaf ngaq-anr uqduq tanq-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aertaq nga. Nar teumirnae aqyawfmaf nae noeq-eu khoer-aq, aqyawfmaf nae janr-eu teu-aq Miqyaer nuima tsaq mae laer heulof noeq-a. Aqyuif nyir-awr, nar teumirnae sanqpaq Sawrluv, Saqmeuqlav nae sanqpaq Sawrluv-anr aqjox-aer naeq nga nar, iqnan nae taf nar, nawq-euq zaqdeuq urdeuq-aq sanqpaq maqpar yageuf mae laer, Miqyaer yawqghaq yawq-anr ciqpyawr nae haw-aer shaw maeq laer, khoer-aq sanqpaq Daqbir-anr mae. Haeq teumirnae aqyawf Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq mr-eu gar nae, Miqyaer aqyawf-anr tafler deuvdzaeq-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu. Aqyawf Miqyaer heulof bifnaeq ma lar. Iqnan aqduimaf-euq daefzir-anr lar anr ma. Iqnan aqduimaf-euq daefzir-anr lar anr ngae tiqjawr, aqduimaf aqjeq janrluf le, aqdui ha nuinoeq tae. Miqyaer nae aqdui ha-anr bi tanqmawf-eu lof-aer tanqluf ma laq? Maqngeur nar, nawr Miqyaer uqduq tanq-eu teu nawr tanqmawf-eu lof-aer tanqluf-ir laq? Nawr har noeq har lof-aer ngae tae tanqluf-ir laq? Miqyaer nawq-anr aqjeq aerluf-a laer heulof-aer kurcawq ma. Miqyaer uqduq tanq-eu aertaq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu. Tiqghaq navnav heulof-aer mae, ngar-aq guiqlanq dawqmaeq-eu maqngeur nar, ngar-aq Miqyaer gar mr-eu lafsawq maqza taq nya laer. Aqyuif aqnyir-anr, lafsawq maqza taq nya laer aer teugar teu-aq, maqngeur gar ngaeq-a. Noeqlaeq-a teugar teu-aq, bi noeqpar mawf mya. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf garkawv sarkir kaqmir laer aertaq-euq. Sanqpaq Yeqsur garkawv nawr aqjox siqnya taq le. Khoer aqcawq-anr janaeq-ir-awq. Khoertaef mae aqyuif nyir-anr, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqjox kakhof naeqlaf-a. Khoerlof-aer aqcawq-anr janaeq-ir-awq. Khoerlof taef mae aqyuif nyir-anr, ghawqmyani ngaeq-aer maqloq-a. Aqyuif nyir-anr, Sanqpaq Yeqsur garkawv sarkir kamq teugar teu-aq ghawqmyani ngaeq-aer maqloq-a. Aqjox ngaeq nga laer nar, aqdui ha tsawrhaqzaq teugar teu-aq iqbaxzaq mirnae, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq nae taef maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur ghoer nae maqngeur nar, aqdui ha tiqghaq-iq mqtav mirkhanq maqjawr nya laer aqdui ha aernaeq nya mae. Aqcawq-anr aqjeq mirnae laer aer nar, aqdui ha khawfni aernaeq nya mae aqyuif nyir-anr. Nar teumirnae, awr laer-aq teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq teugar teu-aq Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae aqyuif nyir-anr. Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq narhaq teugar teu-aq, aqdui ha Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma de. Oeq jeq tiqjeq aqyuif nyir-anr, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox yadaef la laer aernar, uqduq tanq-anr-aq, nanr nae daef-eu daefzir-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf-eu mae laer nga. Aqdui ha uqduq tanq-eu teugar teu-aq, nanr nae daef-eu daefjeq daefkawv yabi pyeuf-eu mae laer. Uqduq tanq-eu teugar teu, nanr nae aqdui ha nae yawdaef daef-eu teu, teujeq daefjeq daefkawv bipyeuf nga aqyuif nyir-anr. Nar dzar tiqdawq aernar, aqdui ha yawqnan navluf Miqyaer uqduq tanq-eu teugar teu aqdui ha-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf-eu nga laer. Aqyawf yawf heulof yabi pyeuf nga. Aqdui ha daefjeq daefkawv nar aqgeu jeq nga aqyuif nyir-anr. Uqshawq paw tov-aer nar beu, hawjeq myavduq puf ma lawr, sheuqciv civ mya lawr. Teugar teu daefjeq daefkawv pyeuf nga teu aqduimaf yamr-eu yashar-eu nanr nae yashar-eu. Khoerlof-aer Miqyaer uqduq tanq-eu khawfni khoerlof yajanr nga aer nga. Saeqjov jov ngae-awq ni, sheuqciv civ ngae-awq ni, ya-aer Miqyaer guiqlanq yashar nga lawr. Hawjeq, aqyuif nyir-awq, Miqyaer guiqlanq huiqma de laer hae mircif khawfni, ngaq-anr bosav-awr nae ngaq-anr yufkhav gar nawr bosav naeq-a mir-aer, uqshawq nar nawq mawr tur-aer nae hae, sheuqciv civ luf ma. Ngar gar nae dov-ir nar, nawq-euq nuikhanr shirni mrnya ni nawr janr nae sheuqghae naeqlaf laer aqdui ha sharnya, aqdui ha Miqyaer-anr uqduq tanq nya nga aqyuif nyir-anr. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 31 lafkhoer heulof-aer taq aqyuif nyir-anr. Khoermirnae, nawmaf dzaq-awr dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr-awq laer taq nga. Nawr aqgeu jeq mr-eu maqkaq, aqgeu jeq janr-eu maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr-awq laer. Khoer nar, nawr Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Khoer-aq, nawq-euq shaevdzeuf khoer-aq, Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif nyir-anr, dzaq dawr-eu garkawv-awr nae khawfni ghawqmya jeq aqdui ha-anr aqjox-aer-a, Miqyaer-anr nuima narler-eu maqngeur nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nyani maqngeur nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqngeur-eu jeq dzaq nya mya lawr aqyuif nyir-anr. Aqgeu jeq nga nar, jirbaq dawr-eu, yakhawf dawr-eu, yapir dawr-eu, yamar dawr-eu maqngeur nar-awq ni, aqdui ha dzaqdzaq dawrdawr baqdanae aqcawq-anr aqcawq nae bi hawmuiq laf laer aqdui ha dzaq dawr-eu jeq teumyav jav nga, aqdui ha pyur muiq aqda nga laer, aqdui ha smrmuiq smrbaw nga laer bi hawmawf-eu, hawjeq, aqjox-aer-a, hawqdzaq dzaq nymr laer kur-a laq, aqcawq hawqdzaq dzaq-eu hawqnyoer anqduq-eu gawr ler nae dzaqler-eu, arpoeq khav gar dzaqler-eu laer heulof-aer teu-aq yawlaeq mae-aq aernar maqlaeq aqyuif nyir de. Aerlawr khawf, aqdui ha janrghae-euq nuima anr nae dzaqler-euq khoer nga. Hawjeq aqjox-aer-a yawlaeq pyeuf-eu, aqcawq-anr sanqtiq tif-eu jeq pyeuf-eu. Nar aqdui ha janrghae-euq nuima anr nar, aqdui ha-euq nuima lafkhoer anrluf mirnae, aqdui ha dawq ngaeq ngaeq ngae dovlar aqyuif nyir de. Nar teumirnae, yaerbof lafkhoer aqjox-aer taq nga laer aernar, tsawrhaq teugar teu-aq, muiqmuiq doer doer dawq ngaeq ngaeq gar nae siqlar mae aertaq. Aqgeu aqmuiq-anr nae aqgeu aqdoer-eu, aqgeu jeq noeqluf-eu dawq ngaeq ngaeq gar nae siqlar laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf khaqmae nae dovlar teugar teu-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer shardawv taq-eu jeq dovlar mae. Aqdui ha pyurshuir myawqganq javluf ma. Aqdui ha aqcawq taf-aer khanqsaer jav dzaeq-eu laer noeqtaq tsawrhaq taq dawq ja ja ngae-awq, teujeq taer ja ma lawr. Ngar nar khoerjeq heujeq jav ma de laer aqcawq-anr bisiq mawf-eu garkawv taer ja mae lawr. Khoerlof-aer dovlar nga aqyuif nyir-awr, nar mawrlar nga tsawrhaqzaq khoerghaq aqgeu jeq noeqluf nga, aqgeu jeq javluf nga nuima lafkhoer laer byacaevni mawrlar aqyuif nyir-awr. Yaerbof teugar teu-aq, aqdui ha nuima-anr keuv hawtsov dov nya-euq mirnae, shaqyoeq purnmq-anr keuv tsawvpaef tsawvpav-awr nae siqnya jir taq-euq mirnae, teumirnae maqcaev dzeur nya nga aqyuif nyir-a. Nar teumirnae, aqdui ha har mr har shar-eu jeq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr-awq laer nga. Dawq ngaeq dawq tmr tmr gar nae keuv Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yamr nga aqyuif nyir-awr. Dawq ngaeq ngaeq dawq tmr tmr teu-eu, aqcawq tsawrhaqzaq laer paraer mya. Mirtsaqzaq laer aer ma de, aqdui ha Kalizaq maqngeur deuq lawr. Mirtsaqzaq khoer-aq, aqyawfmaf jawvlav ni ghae-eu dawq ja ja-eu, aqbur aqli garkawv ja-eu khoer-aq, aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv pyeuf-aer taq. Baqdzanr dzanr nae ja nar-aq, jawvlar par-aer maqnar haq nanr ni khoer ja mae. Aerlawr khawf ni aqyawfmaf-aq, jawvlar par-aer ghae-eu, shafdawr lar par-aer ghae-eu jeq laer aqyawfmaf maqnoeq-a. Aqyuif aqnyir-or, heulof-aer taq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer, Erpersu sanqbof lafkhoer lof-aer taq, aqduimaf-euq Kalizaq-eu yawkaq maqngeur nar, aqdui ha Kalizaq-eu armur-eu lafkhoer dawq ja ja taer khawf ni taq ja dov laer taq. Ja nir nir-a-eu caevlaeq ka nir-a taer maqngeur de. Lavlaeq-eu gar, aqcawq nae lavlaeq-eu gar dzawgeuf ngae, ja doe doe ngae maqngeur nar, garkawv shawq ngae ja khawf ni, khoertaef jadov khawf ni shafdawr lar par ghae-a laer, maqghae nyani jadov taer khawf ni shafdawr lar par ghae-a laer, teujeq garkawv tafler nae-aq, aqdui ha Kalizaq-eu khaqmae nae taqbi dovlar laer aertaq aqyuif nyir-awr. Teumirnae aqdui ha dawq ngaeq dawq tmr tmr teu keuv yayanr par ghae jeq ghawqmya jeq jav nga aqyuif nyir-awr. Ngar aer ma de, aqdui ha Kalizaq armur mur nae baqdzan dzan ler nae, yawjawf yawpyaev ghae-eu jeq aqbur aqli garkawv heulof jeq heulof jeq laer ja ngae tiqjawr, aqcawq Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq, Kalizaq maqngeur tsawrhaq laer can tsaev lef ngae yagaq nar aqcawq jov noeq nmr. Or, Kalizaq-eu deuq-aq, yawmuiq janrgeuf taq-ar nae arlor dawq ja ja taq nuima lafkhoer yawjawf yawpyaev, yawcaf yawnuir armyavni anr maqsiq nya laer aqcawq khoer noeq nar, Miqyaer jaceuq-eu dur laf maqngeur-a. Miqyaer-euq armyanr cawv-ir-a aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae yaerbof teu tsanr lafkhoer aertaq nar, khoermirnae nawmaf dzaq-awr dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr-awq laer taq aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae dawq ngaeq dawq tmr tmr gar nae aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yamr nga. Teu-aq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-awr. Teulof ghae-aer jeq-aq aqdui ha-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf nga. Dawq ngaeq tiqdawq ngaeq ngae, aqdui ha aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq, aqcawq hawngae Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq, aqcawq hawngae arhu Kalizaq teu-aq aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga laer siqnya-eu gharduq, haeq khoerngae tiqjawr aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlarni aqduimaf mr-euq mirnae, khoer-aq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir ni-aq aqduimaf dawq ngaeq dawq tmr tmr gar nae, har mr har shar-eu jeq yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yamr mae. Teu-aq Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae aqyuif nyir-awr. Jarlif tiqdeuv par haw-aer ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-awr. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-euq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma laer taq nga. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv nae Lormav meuq-eu jawr-eu Kalizaq deuq-anr bof-anr naeq nga. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma laer taq nga. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq nga. Lawrnaeq-eu jeq aer teu-aq, yawdaef mawrdo teu lawrnaeq-eu jeq, yawshawr jeq, shawrjaev ni ghae-eu lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq laer, heulof-aer janr-eu teugar teu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae laer, nar gar par haw tsaf-aer ngae, teugar Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae gui-eu nae deuvzaq 2 par hawtsaf-iq nar aqjox aertaq nga laer nar, khoerlof-aer mr nar, nawr Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq byan-eu jeq khoer, nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq yawshawr saflar-anr ghoe nae nawq-anr panmaeq naeq mae laer aertaq mae. Teumirnae aqdui ha yawdaef daef teugar teu-aq, daefjeq daefkawv nae yawmuiq jeq taef-aer yabi dov-ar nga. Or, aqcawq aqdui ha Kalizaq deuq-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, daqyan lof-aer tiqkhaeq larkhaeq daef taef ma laer aqcawq-anr tsafgaq tsafgaq jawr-eu ni, or, pyurshuir pov gar taef laejae laejae jawr-euq nar, aqcawq dzawgeuf jeq jav mae laf. Heulof nga. Aqdui ha maeq-eu ghaq maqngeur nar, aqdui ha ghaq bif-eu ghaq pyurshuir pov gar taef laejae nae, irshaqzaq-anr aqjox maeqnaeq nmr, nawmaf pyurshuir-anr myawqganq-anr taqnoeq tmq laer aqjox maeqnaeq nmr, aqjox ghaq bifnaeq nmr. Aernar, irshaqzaq nawq-anr paraer lar nar lawr, aer nawr saqlaq geuf tar nae nawr khawfni pyurshuir pov gar taef laejae nga lawr saqlaq-awq laer paraer nar aqjox aernaeq nmr. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu jeq mrnya ni, aqdui ha yawqjeq navluf ha mr ha shar-eu teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yamr nga. Oeq jeq teugar, oeq jeq teugar teu, aqyuif aqnyir-euq daefzir lafkhoer bi anr mawf mya. Ardanqbae jeq aqgeu jeq nga laer aernar, teugar tiqpov par-awr ma. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox yadaef la maqngeur nar, aqgeu jeq-a laer aertaq gar teu, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox yadaef la aer gar nar, ardanqbae jeq nar, aqdui uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Uqduq tanq taq aqgeu jeq tanq laer, aqjox ya tanq laer aqdui aer dzeur ma. Nar, nyiq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox yadaef-eu la laer nar, uqduq tanq-eu ghaq tersar lavmanr-eu keuka zmq-awr, dawqcar car-eu gar taef-aer aer-eu maqngeur-a laer, aqdui ha yawdaef daef-eu nanr nae daef gar nae keuv aer mawf mae laer, nawr Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw luf ma laq laer, nar yaerbof tiqdeuv par aertaq siq. Aqdui ha mawrdo teu-aq saflar maqanr nar yawshir mae laer taq. Khoerlof-aer durni, aqdui jan-eu jeq-aq, mrcaw-eu jeq, mr-awr shar-eu jeq maqjav nar, jan-eu jeq khoer-aq yawshir mae laer. Teumirnae jan-eu jeq khoer yabi mawr ni aqdui ha yamr yashar nga. Nar teumirnae heu-aq Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Smr jeq tiqjeq nar, nga aernar, uqduq tanq-eu-aq aqdui-anr muiqni maqngeur-eu, aqdui-anr muiqni maqngeur-eu lawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni lawr, Miqyaer-anr aqcawq jaceuq-eu, caceuq-eu jeq dov-ar ni, heulof-aer yatanq nga. Maqngeur nar aqdui-anr muiqni taer tanq-eu nar, aqdui ha-euq gharduq taef-aer mrluf ghardur nga siq. Nar-eu mirnae, teu-aq, aqdui ha Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu jeq povmawr nyani, aqdui ha nae Miqyaer-anr artiv lavawr laf lavgor laf laer, aqdui ha navni taqbi jav. Miqyaer-aq aqdui ha tanq maqtanq ni gorluf mae. Aqyawf yawgor mirnae aqdui ha tanq ma. Aqyawf yawshaef khanqsaer jav mirnae aqdui ha aqyawf-anr yawshaef khanqsaer damq naeq ma. Nar teumirnae aqdui ha nae yawshaef khanqsaer arnavni bijav nar, khoermyav ni maqbi jav ni lawr Miqyaer. Miqyaer yawshaef khanqsaer jav-eu lof-aer aqdui ha tanqkar-euq, Miqyaer huiq-anr manr-eu lof-aer aqdui ha tanqkar-euq laer kurcawq ma. Oeq jeq tiqjeq nar, uqduq tanq-eu-aq, nanr nae daef-eu, daef naeq-eu, daef-eu, yawshuif tiqpov gui ma. Uqduq tanq-eu-aq, nanr nae daef-eu, daefzir-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf-eu mae laer aertaq nga. Nar teumirnae Miqyaer uqduq tanq taq nanr nae hardaef ngae, safha-awr ngae, aqdui ha daefjeq daefkawv teugar teu nae uqduq tanq-eu jeq yabi pyeuf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar, iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-euq teu-aq, saflar dzardzaq-eu aryamq-anr nae yurgeuf lar teu-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox yadaef-eu la gar aer garkawv nae dzawgeuf lar-euq mirnae, iqnan haeq gar naqliq tav laer lavtsaq taq nga. Yawqjawr yawqdar-aq, naqliq 100-anr circuiv dzaeq-a. Iqnan-aq naqliq 12 laf 58 peu-anr tav laer ghaq bif gar maqngeur nar, ghaq yurgeuf-eu tav laer jir ngaq. Teumirnae iqnan-aq tav laer lavtsaq taq-euq mirnae, or, janrnya lar ngaq laer khawfni, aryamq-anr tae tsaq teugar teu janrnya ngaq laer noeqlar mya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir khawfni ghawqmyanrni ngaeqngaeq maqjawr ni lawr. Tiq yawnymr nymr laer ngaeqnya-awr nae dawqtsuif taef-aer maqngeur nar, dzawgeuf jeq taef-aer yurdov-awr nae aqyuif aqnyir ghaq bif nyani laer khawfni laejae luf ma. Guiqlanq shar caw naeq-a de. Teumirnae aqyuif aqnyir khawfni haeq gar deur jawr nae haw naeqlaf-eu yawqghaq navluf aqnymr 30 ghaq byanni hawluf nga. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq ghaq zalar taef-a laer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu zaqsiq tsawrganr zalar taef-a laer heulof-aer, aqjox-aer heulof-aer noeqtmq ma aqyuif aqnyir-awr. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr haeq gar deur-anr arsaq saq-aer ngae tiqjawr ngar guiqlanq shar ma de. Nae gardeur, guiqlanq sharcaw laer tiq ghaq maqbof-aer, aqdir aqma nar gardeur guiqlanq sharcaw jeq jav nar bof-anr nya lef taef-a laer aernaeq laer dur ngaer nya aqyuif nyir nar, aqyuif nyir haiq gar bisiq bigaq-eu jeq tiqpov bar ir ma. Heujaw de, heujaw jawrnan dzeur-euq ngaq nan nga nan, naqliq oeq laf-anr, naqliq oeq laf-anr ircuf shawr-eu maqngeur nar, bartirsaq mrnaeq-eu jeq jav, bartirsaq hageuf-eu jeq jav. Aqdui ha haiq gardeur yaerdawq khawf nymr nae tsoftsaf taq-euq Kalizaq armur aqgeu ghaq ircuf shawr mawf nya maqngeur nar, bartirsaq hageuf mawf nya laer nar oe nya mae de. Gardeur-anr yaerdawq khawf nymr janr ghae mae. Aqdui gar teu nae ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq aerlef taq gardeur-anr ircuf shawr mawf mya maqngeur nar, bartirsaq hageuf mawf mya laer nar, aqgeu ghaq noeqtsaev taq-euq nar khawfni, yawqha pu jawr-eu saqlaq-anr aernaeq nae oe nya mae de. Nar, saqlaq deuq myaqmyaq tiqpav nar, heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr tsoftsaf taq-euq de, yaerdawq khawf nymr tsoftsaf taq-euq Kalizaq armur 25 mur teugar teu-aq, dawqtawvluf bi oe jir-eu laer aertaq-euq mae. Saqlaq-awr nae saqlaq ma de. Aqyuif aqtsu deuq nar beu mqpar aer nya mya. Aqyuif aqtsu deuq nar tiq ghaq laf laer nyiq ghaq laf laer bi oe cawq ma laer heulof aertaq mae nar, saqlaq maqbur poq-anr iqnan aerlef-euq taq, saqlaq maqbur poq-aer nya-eu 20 ghaq byanni aerlef-eu taef nga laer aer nya. Nar teumirnae haiq gar saqlaq deuq hawluf nar khawfni, saqlaq deuq heulof-aer aer shar ma hawrjeq armyav ghaq oe le laer, saqlaq maqbur poq-anr, saqlaq maqbur poq-anr aerduq naeq-awq. Aqjeq mirnae ngar aernar, วันที่ 11 nga nan, 11 nga nan bartirsaq hageuf-eu, bartirsaq hageuf-eu hawrjeq zanr khoer janr ghaq-awr nae, heugar deuq-anr saflar kur noeq-eu yawbui jav, saqlaq deuq-anr, saqlaq ma deuq-anr taef-aer kur nae janr taq-euq nar, heulof-aer saflar kur noeq-eu dawqcar car-awr nae jaceuq laer heulof bijav ma laer aertaq-euq nar mirnae, heudeuq-anr uqcif paw oe mirnae nar, uqcif paw gar deuq-anr aqdui ha guiqlanq shar nar, guiqlanq shar ghaq nar naqliq ghoe laf tser laf laer byanlar mirnae nar, tiqpov taef-aer saqlaq deuq-anr gar deuq-anr yaerdawq khawf nymr bi yuf-awr nae, bi yaf-awr nae, nishawq keuvlar ngae tiqjawr วันที่ 12 ngae nar, dzawrjir-euq yawbui bui ghaq-anr nae bi ghofler ma laer heulof-aer bawtaq-euq nar teumirnae, jawrduq jawrzar hawqdzaq dzaq-eu maqaer, yufzar maqaer, ngamaf ya laeqhmq mirnae haeq gar deuq-anr saqlaq maqbur poq-anr tiqpov tsafgaq naeq de, saqlaq deuq de heulof shar ma de. Aqnymr haeq gar aryamq jir-euq mya aqyuif nyir-anr gar nae dawqcawq puq-awr nae dawqsaq saq ma de. Heulof-aer saq-awr nae haeq aqyuif nyir ngar guiqlanq tiqpov shar nar, ngar guiqlanq shar ghaq nar, aqkar nmrbar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae heulof saq-aer ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof za taef-a laer heulof noeqtmq ma. Aqyuif nyir-anr haeq gar nae nar, ngar bisiq bigaq-eu jeq dzar tiqkawv par-aer ma aqyuif nyir-anr. Hawrjeq nishawq cif nar naqliq shif laf-awr nae, shif laf geuf nae danqbae-awr nae, yaerdawq nar-awr sardawq or aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, saqlaq deuq lar nae ghaq bif lar mae. Nar ghae nar, jawrnan dzeur-euq smq nan, smq nan ngae mir, naqliq shif laf geuf nae, lar meuq-eu jawr-eu aqnyir saqlaq povdzoeq aqyawf ghaq bif lar mae. Aqyuif nyir-anr aqjeq garkawv bif lar nga laer nar, janr-eu jeq-aq maqmr maqshar nar shir-euq mae laer aer garkawv tafler-awr nae aqyawf ghaq bif lar aqyuif nyir-anr. Nar teumirnae aqyuif nyir haeq gar taq meuq-eu jawr tsawrhaq bi haw mawf mya. Aqyawfmaf lar meuq-eu jawr nae Miqyaer-euq gar mr-eu teu aqjox mrluf nga, aqjox janrluf nga laer, aqyawfmaf-euq nuijan teu arnavni anr nae aqjox-aer janduq taq nga laer bi haw mawf mya aqyuif nyir-anr. Nar teumirnae aqyuif nyir heulof kurcawq ma de. Nar jawrnan dzeur-euq oeq nan ngae nan nar khawfni, naqliq shif laf uqcif paw de shif laf geuf nae nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer par jav-a siq aqyuif nyir-anr. Nar teumirnae, yaerdawq khawf nymr paw nae รายการ dov jav gar cantae naeqlaf mirnae, heulof-aer guiqlanq huiqma laer heulof-aer paraer naeq mawf mya de. Nar aqyuif nyir haeq nymr-aq arsaq saq ma. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu, nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf nawqnae sheuqghae-awr bosav naeqlaf-eu mirnae haeq gar deuq-anr, Aqda Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nuikhanr shirni laer aer-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. Aqda Miqyaer-or, haeq gar deuq-anr anrlar nae hawluf-eu 20 30 ghaq-eu nuima lafkhoer nawq-eu yaerbof yaerdawq teu saeq-anr maeq laer jan mya. Nawq-eu yaerbof yaerdawq teu saeq-anr taq teu mirtsaq mirmuiq-anr gar anr-ir nae 30 bymr 60 bymr 100 bymr laer siqle lof-aer, Aqda-or, haeq nawr jawr nae sheuqghae naeq lawr, nawr ircuf shaeq naeq lawr. Jan mya Aqda-or, haeq nawq nae aertaq-euq lof-aer mawrdo shiqshaq jir dzardzaq-eu lof-aer saflar paw khawfni dzar yadzaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Shiqshaq paw-euq dzar nar aqjeq nga laer nar, sanqlanq ghawqdar hawr-eu hawq shaqjir teu mae, ircuf teu mae. Aerlawr khawf saflar paw-euq dzar nar nawq-eu dawq mae. Aqda-or, teumirnae nawq-eu dawq maqdzaq nar maqdaef nya aer-eu lof-aer, iqnan nawq-eu dawq yadzaq-eu yawqghaq navluf daef-eu jeq nawr bifnaeq lawr. Aqda-or, haeq gardeuv nae nar yaghof-aer ngae tiqjawr maeqhu paw yamr yashar davle-eu dawqtawvluf nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer, ngamaf-anr gaq-awr nae kakhof naeqlaf-euq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv nar, arsaq saq ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf aerdov le ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq khawf caev ghae le-eu ma. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byaertaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.